Solchahte bung 4. Lamkai ho kikhopna Peter le John. Chang 1. Chuin miho jah a athusei pet lhonin thempu ho le houin vaipo chu Sadducee ho toh achung lhona achuuvin. Chang 2. Mi thu ahil lhon le Jesu vanga athil a kona thokit thu ahil lhon jeh chun alungphamo lheh jeng ui. Chang 3. Chuin amani chu amanun, nilhah ahitah jeh chun ajinga dingin mi hena ina akhum tauve. Chang 4. Ahivangin athuja ho mi tamtah in atahsan un, chule amijat chu 5000 jen ahiuve. Chang 5. Chuin ahitin ahi, ajingin avaipo ho chengseu toh, aupa ho chengseu, chule danthu sun ho Jerusalem a akikhom un. Chang 6. Chule hia chun Annas thempu chungnung toh, Caiaphas hi, John hi, Alexander hi, chule thempu chungnung inkote chengse toh aumkhom ui. Chang 7. Chuin alailung uva amani chu atung un, ipi thuneina le koi mina hiche hi nabol lhon ham, tin adong ui. Chang 8. Chutah in Peter Lhagao Theng in adimset in ajah uva, nangho miho vaipo ho, chule upa ho. Chang 9. Tunia hiche michatmo phatna kibol thoa hichepa hi ipia iti kiboldam hel ahitam, tia eikidonga ahitah a ahile. Chang 10. Nabonchauvin kihet cheh un, chule Israel mi jousen hecheh un, nanghon thingpel a nakhetbeh u Nazareth Jesu Christa, Pathen in athiho lah a kona akaithou chu, ama mina chu ama hi na-ang uva dama dinga ahitai. 11. Nangho insahon nadeimo uva napai u song aninga apipena panga chu ama hi ahi. 12. Chule koima danga huhhingna aumpoi. Ijeh inem itile vannoiya mihem lah a huhhinga iumna dinguva kipeh a mindang a mindang in aumpoi ati. 13. Chuin Peter le John hahkat jeh chu amu phat un, lekha themlou ahi lhon le mimol ahi lhon chu aheuvin, adatmo lheh jeng ui. Amani chu Jesu toh kivopsa ahi lhon chu aheuve. 14. Chule mi akiboldampa chu amaho toh ading khom jing chu amuvin adounan imacha asei thei tapouve. 15. Ahivangin amaho chu akikhopnauva kona chu achoma gaumdoh dingin asoldoh un, amaho le amaho akihouvun. 16. Hiche miho hi iba ilo dingu ham? Amahon thil bolmo kidang datmo tah abol u hila, Jerusalem a cheng mi jouse hetin akiphongdoh tan, eihon jong la ahipoi tin inel thei pouve. 17. Hijongle hiche hi miho lah a achal cheh cheh louna dingin, tukal a hiche mina hi thu asei kit louhelna dingun hagih in gihsal u hite, akitiuve. 18. Chuin amani chu akouvun, Jesu mina thu asei a, asei louhelna dingu le mi ahil louhelna dingun akhamchah tauve. 19. Ahivangin Peter le John in adonbut lhonin ajah uva, Pathen thu sanga nangho thu ngaijoh chu Pathen mitmu a dihnam nanghon geltoh un. 20. Keiho vang thil kamu chengseu le kajah chengseu seilouvin kaum theipouve, ati lhone. 21. Chuin amahon agihsal kit leuvun alhadoh tauve. Mipi jeh chun talan pehna jeh ahepouve. Ijeh inem itile thil kibol jeh chun mi jousen Pathen avahchoijun ahi. 22. Ajeh iham itile bolmo kidang tah kibol a, kiboldam mipa chu kum 40 chunga mi ahi. Jesu tahsan ho hanna dia ataovu. 23. Chuin akilhadoh phat lhonin aloiho henga ahung lhonin ajah uva, thempu pipu ho le upa ho thusei chu alhut lhonin ahi. 24. Chuin amahon hichu ajah tah un, aw sangtah in, lungkhat tah in Pathen asamun, Vo Pakai, nangma van le lei chule twikhanglen chule asunga um jouse sema nahi. 25. Nangin Lhagao Thenga kapuluiyu nalhacha David kama, namtin vaipi ibola lunghang ahiuvam, chule ibola mihon mo thil angaitou ham? 26. Leiset chunga lengho apanggolun, chule avaipoteu akikhom ui, Pakai le a Christa chunga chun, tia nasei sahsah ahin. 27. Atahbeh in hiche khopi sunga hin nalhacha theng Jesu nangma thaonu chunga Herod le Pontius Pilat chidang namdangte toh Israel miho toh nakhut le nalungthim in, 28, hung guilhung dinga agon masah chengse chu bol dingin akikhom un. 29. Chule tun, Pakai, amigih salnau hi vetan. 30. Chule nalhacha theng Jesu mina mi damsahna le melchihna chule bolmo kidangdang abolna dingun nakhut lhangin lang nasohte hi hahkat tah a nathu aseina dingu pen, atiuve. 31. Hitichun ataovun ahile, akikhopnau chu ahung kilingin abonchauvin Lhagao Thengin adimun hahkat tah in Pathen thu aseitauve. Thil jouse neilhanga aneikhom u. 32. Chuin mipi atahsan chengse chu lungkhat le thakhat ahiuvin, khatchan jong anei chu keiya tum ahi tilouvin, thil jouse abonchan akikop un, neilhangin aneitauve. 33. Chuin solchah ho chun thahat chungnung tah in Pakai Jesu thokit thu ahettohsah jiuvin, abonchauva chunga lungsetna nasatah aumtan ahi. 34. Ajeh chu alah uva jong koima alhasama aumpouvin, anei jouseu chu gam leiset in ajoh un, chule ajoh u thilman ho chu achoijun. 35. Solchah ho kengbula ahung koi jiuvin, akintoh khambep cheh in akihom jiuvin ahi. 36. Chuin Joseph, solchah hon Barnabas asah u, hichu lungmonna chapa tina ahi, chu Levi phung mi, Cyprus twikol gam mi ahin. 37. Lou ching khat anei chu ajoh in, sum chu achoijin, solchah ho kengbula ahung koijin ahi. Pathen in athu ngailhah jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.